blan anih tơjĕ, gơmơi kiăng pơdah đĭ tơlơi ruă ruê, rĭm jĭt mông hăng tơlơi pơhing. Brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, lĕ thâo pơñen, tơlơi kơnuih, tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng răk đĭ kơ lŏn čar arăng hmâo ƀuah tơ ñu, laih dơ̆ng kơ bruă kơ ñu ƀu hmâo ngă ôh, rĭm thŭn, rĭm blan, laih tŭ juă, pơdjai, laih pĭ pet kơ ană ƀôn sang čơrê pê, mơ̆ng rơña Đêga ta ƀơi anih lŏn tơpơ̆ng adih. Yua anŭn tơlơi hrơi anai mĕt wa, kâo kiăng răk đĭ hăng tơlơi Yuan ruă ruê. Kơ abih bang tơl pôl mơnuih, brơi ta ih ƀuh thâo. Anŭn yơh, ană yơh čơrê pê ta anai, tơlơi ƀiă mơnuih đôč tui duah dlăng. Yua kơ tơ gơmơi lĕ, ƀiă mơnuih tui duah dlăng lĕ. Đa ƀu hmâo lŏ mông lăng anai, đa ƀu hmâo đa, đa lĕ bum ta anai, lăng ƀu đa ôh đa, thŭn tha laih. Kơnơ̆ng phung hiăp đôč đa. Yua anŭn ta lĕ lu lu ta tơlơi hơdip tơlơi anŭn ta kơƀah. Yua kơ Ơi Adai ñu brơi đa, đa thâo hiăp, đa thâo hmư̆, đa thâo ruă ruê. Anŭn yơh. Lĕ đa thâo đuaĭ hyu, abih bang tăm sĕ sel đôč. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng brơi ta ih ƀuh klă, mơi răk kơ tơlơi Yuan, pơtlaih čun kơ tơlơi Jrai. Kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Kơ abih bang bruă kơ hơdră Yuan mplư kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai đưm đă ră hlâo adih mĕt wa, ayŏng adơi. Ră anai kơ rơkai ƀơh. Ta lĕ ƀuh Yuan, ƀing Yuan Nam ñu hiam ñu. Ƀing Đảng Cộng hòa ñu hiam yơh. Ñu ƀu hmâo ngă sat, ƀu hmâo mă lŏn ala, ƀu hmâo čăm ping, ƀu hmâo mă krư̆ ta ôh. Anŭn ta lĕ. Samơ̆ ta lăng kơ lĕ mĕt wa, tŏ bơrnŭk đưm adih, truh kơ ta anai. Ơi yă ta đưm adih ñu pơkơdơ̆ng hăng Yuan Bắc hă, ƀôdah ñu pơkơdơ̆ng hăng Yuan Nam. Ih brơi, ta brơi, ih thâo abih bang mơi brơi dah ih ƀuh klă, ih thâo pơñen. Hlơi trŭn ană ƀôn sang ta. Trŭn kơ mă lŏn ala čăm ping, mă plơi pla ta hlâo. Hlơi trŭn pia nao, Yuan trŭn hlâo. Yua anŭn mĕt wa. Jing ta ƀuh klă ƀing Yuan Nam, ñu trŭn hlâo anai yơh. Ñu trŭn hlâo. Pơ kiăng ñu trŭn hlâo hiư̆m. Ñu brơi kơ ană čô čô čĕ ñu, hrĕ hrui ñu dŏ pơ ta. Anŭn kah kring mơi tơ anŭn hmâo ta lĕ anŭn Yuan, mơi yua anŭn Yuan 54. Yuan 54 lĕ ñu kơnơ̆ng ñu sĭ hra đôč. Sĭ hra, sĭ kăn ƀăt, đa gah Jrai lĕ kăn sĭn. Kơ đe lĕ kăn ƀăt, đa lĕ kăn krô ñu lĕ đa. Yuan ñu yua kơ trích đơ ni đơ ni anŭn. Ñu sĭ. Truh ƀing miền Bắc anŭn nao, ƀing Yuan Bắc anŭn mĭn nao. Trŭn ƀrư̆ Yuan Bắc ñu hmâo sĭ kăn sĭn ôh, hmâo kăn sĭ hra lăm tơ ñu. Ñu sĭ kem. Gah đe lĕ sĭ klŏ, klŏ ăt lĕ. Yua tơ anŭn anai ñu trŭn pơ ta adih, laih dơ̆ng ñu mplư lu bruă. Ơi yă mĕt wa khŏm dŏ ta đưm, ƀu djơ̆ djai yua kơ miền Bắc ôh, djai yua kơ miền Nam, Yuan Nam. Laih dơ̆ng hơnai dơ̆ng, hơnai ñu mplư kơ ană ƀôn sang ta hơnai ih thâo. Hơnai arăng tơ ƀuah kơ ñu hiư̆m, ta ƀuh. Anŭn, kâo răk brơi ih ƀiă ayŏng adơi, mĕt wa. Ñu hmâo ñu lĕ ră anai, 97 tơpul kơnung djuai mơnuih ƀơi ră anai. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 1975. Mơta truh pơ anai. Arăng dŏ dlăng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ñu lĕ chính phủ Việt Nam trong báo cáo thường niên tại Hoa Kỳ. Trong đó ñu lĕ quyền của Việt Nam, tự do thông tin, tự do báo chí rất bình đẳng, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai arăng sĕp sĕt kơ lĕ ñu dơ̆ng EU lĕ kơ ñu dơ̆ng Việt Nam. Ñu lĕ rĭm blan soh kơ tơlơi phiăn. Ih ƀuh, chưa khách quan và tự do ngôn luận, tự do báo chí và tự do thông tin ở Việt Nam được liên hệ rõ qua sự quán phát triển đa dạng loại phân biệt kỷ luật tự do thông tin, tự do báo chí, ñu phân biệt mơ̆n. Yua anŭn ta thâo abih bang kơ bruă kơ ñu ngă anŭn hiư̆m pă lĕ. Truh ră anai dơ̆ng ñu nao dơ̆ng. Mă mơ̆ng lơ 13, mă mơ̆ng lơ 11 truh lơ 12, 13 ñu dŏ pơ Mi dih. Tơpul grup ñu iâu phái đoàn Đảng Minh Chính. Lu khăp ñu pơkŏn dơ̆ng. Laih dơ̆ng kơ brơi tơ ih ƀuh thâo pơñen kơ tơlơi anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ EU, chính phủ Việt Nam tuy thế nhưng Việt Nam vẫn khách quan trong Hội đồng Nhân quyền. Anŭn ta lĕ ñu thâo mơ̆n tơlơi soh kơ ñu mơ̆ ngă ôh, samơ̆ ñu ăt mơsĕ hăng Yuan pia ñu lĕ lăm ngơ đôč yơh, mơsĕ ôh hmâo tơlơi soh, hmâo kơt ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hră tơm gưl tơm blan ră pơit kơ ñu rĭm hrơi mông. Ƀing ană ƀôn sang ñu mơ̆ kơ ñu soh tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruai đĭ hăng tơlơi anih pô mă bruă. Nghệ sĩ Đức Thắng hmâo pơdah đĭ hăng tơlơi kơ bruă tơpul kơ ñu ngă. Phái đoàn ñu yua anŭn, Đàm Minh Chính nao anai. Nhân dịp EU mời đến tại Washington gặp gỡ. Anŭn yơh ƀing tơpul kơnuk kơna djă bruă trŭn iâu nao kiăng bưp hăng tơlơi mă bruă. Laih dơ̆ng ƀing anai lĕ ñu nao truh tơpul kơ bruă ASEAN. ASEAN anai lĕ ƀu djơ̆ ñu nao tơlơi kiăng pơtŭng kơ bruă sa ASEAN ôh. Lu bruă pơkŏn dơ̆ng. Hăng tơlơi črông sai. Mơ̆ng anŭn lĕ mơnuih tơpul Yuan ñu lu mă. Čar Đức dŏ mơ̆n. Prăng dŏ mơ̆n. Yuan dŏ mơ̆n. Pih păng tơm ƀing tơpul Yuan ñu dŏ tơlơi anŭn. Čar tač rơngiao. Ƀu hmâo ủng hộ kơ đảng cộng sản anai. Ta phản đối soh. Đặc biệt kơ ha čô ñu. Chi tiết hăng tơlơi rĭm mơnit mông, hăng laih dơ̆ng kiăng tui ƀuh, kiăng ñu thâo pơhrăm tui đĭ kiăng. Samơ̆ tơlơi anai ñu ngă hăng sĕ Yuan pia lăm ngơ đôč mơ̆n wa, ta ƀuh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Mă mơ̆ng thŭn 2022 anai. Laih dơ̆ng hăng tơpul pô sĭ mlĕ. Hăng tơpul djăp thế giới. Mơ̆ng anai arăng brơi ñu trŭn đuaĭ hĭ. Mơ̆ng anih tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ASEAN. Tơdah mơ̆ng anai pơ anăp ñu kiăng djă bruă, laih dơ̆ng ñu djru, laih ñu pơklaih, pih păng bruă kơ̆t ñu rơđông hăng ană ƀôn sang ñu pô. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu tŭ juă mơ̆ng tơpul đaŏ. Hăng anai mơ̆ng thế giới anai tơpul đaŏ ih lu. Ƀu djơ̆ ôh tơpul đaŏ anŭn tơlơi sa Công giáo, ƀơi sa Tin Lành pih păng, arăng yap tơpul đaŏ jing sa đôč. Công giáo arăng yap đaŏ mơ̆n, Tin Lành arăng yap đaŏ mơ̆n, bất cứ tơlơi anŭn, tơpul đaŏ ƀơi. Arăng yap đaŏ sa. Yua anŭn ră anai ta ƀuh kơ pih păng ta hmâo tơlơi mơak, ñu lĕ arăng kơñăm tơ mă bruă ră anai lĕ kiăng djru hăng tơlơi. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mă bruă, ta djru kơ mơnuih tơpul hơdip ră anai. Kơ tơlơi ñu soh kơ tơlơi phiăn anai. Anŭn akŏ ñu lĕ, EU nói Việt Nam còn có vi phạm nhân quyền và tự do báo chí. Điều 175, điều 180 thế giới. Tơ arăng kơ lĕ ñu soh anai. Anŭn tơlơi anai tŭng klŭng kơ mơi brơi đĭ, pih păng brơi đĭ ih ƀuh thâo klă. Arăng ƀu hmâo pơdơi rơmô. Ta pơmĭn lĕ tơdah ta hmâo tui duah, hmâo tui lăng ƀăng thông tin, Yuan pia báo chí, hăng tơlơi pơhiăp, ta ƀu dưi thâo, tơlơi ƀu ƀuh. Ană Jrai pê ta anai, ană mơnuih ta anai, arăng kah mơnuih, arăng lui ta, ƀu mă bruă anŭn lĕ. Samơ̆ ƀu djơ̆ anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi anai hlâo pih mông laih, hlâo tŭng klŭm hmâo mơnit mông kơ mơi ruai ruai lu lu dơ̆ng hăng tơlơi Yuan. Arăng ngă tơ mă bruă djru, ƀing tơpul kơ mă bruă kơ tơlơi phiăn mơnuih, mơ̆ng anŭn wơ̆t mơ̆ng tơña Dega ta mơ̆n. Lu mơta anai. Yua arăng mă bruă arăng ƀu thâo kah tơpul mơnuih, pih păng kơ djuai mơnuih arăng kiăng hmâo tơlơi rơngai sel. Bơni ayŏng adơi pla khăp yơh.